بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали 27-нчи хабар асгьабалар хабарлагъан ишлерден. Гьали асгьабалар хабарлай, ёлдашлары пайхаммар булан олтургъанлар, нечик пайхаммар олтургъанда оьзюню тута эди. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر، سهل الخلق. Енгил къылыгъы бар эди. Хасияты, адам сёйлеме рагьат, сорама. Йымышакъ. ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب. Къычырып, яман грубый хасият, авур хасият ёкъ зат эди. ولا فحاش, эрши сёз де ёкъ эди, айып этип, чанчып турмакъ да ёкъ эди. Ва макътанагъан, ولا مداح, макътанып турагъан хасияты да ёкъ эди. يتغافل عما لا يشتهي. Оьзю бир затны эшитме сюймей буса, шогъар багъып, хантав бола чы адам, бир гёрмеген болуп оьтгерип къоя эди. إذا حدث شيء, оьзю ошамайгъан зат болса, эшитмеген адам болуп къоя эди. Токъта, не деп айтдынг? Янгыдан айт гьали. Кёп ёкъ эди, шу затны айтып къоямысан? Ёкъ эди. Общий айта, шунда англагъан адам англай. Уьч затны пайхаммар алайгьиссалату вассалам парахат эди уьч затдан напсы. Гёземеллик ва оьзюне тарыкъ тюгюл затгъа гирмек ва гьали бир затны гьакъындан айтгъан буса да кёп ёкъ эди, кёп айландырып айтмай эди, кёп созмай эди, англаймысан? Лап шу тийишли кюйде дагъы. وترك الناس من ثلاث. Инсанлар да парахат эди пайхаммарны янында. Шу инсанланы да къойгъан эди уьч затдан. كان لا يذم أحدا ولا يعيبه. Биревню де сёкмей эди, биревге де айып этмей эди. Ону айыпларын да излеп айланмай эди. ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه. Савап бола деп умут этеген затны тюгюл эсе сёйлемей эди. إذا تكلم, пайхаммар сёйлесе деп айта асгьабалар олтургъанлар, أطرق جلساؤه, къырыйында олтургъанлар башларын салландыра эди. Бир де башгъа тюгюл, كأنما على رؤوسهم الطير, чимчеклер бар зат йимик башларында. وإذا سكت, пайхаммар гьали токътаса сёйлеп битип, шол заман сёйлей эди деп айта. تكلم. لا يتنازعون عنده الحديث. Пайхаммар бар ерде бир-бири булан эришип де сёйлемей эди. Асгьабалар бар чы, я олай тюгюл, не затдыр сен айтагъан? Ёкъ эди. О айтса, оьзюню айта эди, гьариси оьзюню айтагъанын айта эди, пайхаммар нечик сюйсе жавап бере эди. من تكلم عنده, пайхаммаргъа, пайхаммарны сёзюн бёлеми? Пайхаммарны янында ким бирев сёйлесе арасында, бариси де шу индемей тура эди, шу адам парахат сёйлеп битгинче. أنصتوا له حتى يفرغ حديثه. Биринчи адам хабары битгинче. يضحك مما يضحكون به. Олар кюлейген затгъа пайхаммар да кюлей эди. ويتعجب مما يتعجبون. Олар ажайып болгъан затгъа бу да ажайып бола эди. ويصبر للغريب. Ят адам бола чы, къырдан гелген адам, танымай пайхаммарны эдебин, о ерде асгьабалар гьюрмат затны билмейген адам, جفوه, нечакъы ону янындан бир грубость болуп къалса да, في المنطق, сёйлейген затында, огъар да сабурлукъ эте эди. Ва айтма да айта эди: إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرفدوه. Бир гьажаты бар адам гелсе, талап этип гьажатын, сиз огъар беригиз. ولا يطلب الثناء إلا من مكافئ. ولا يقطع على أحد حديثه. Бирев сёйлей тура буса, сёзюн бёлмей эди, шу адам айтагъанын айтып битгинчеге. ويقطع بانتهاء أو قيام. ويقطع, оьзю шу адам айтып битгинчеге, яда буса туруп гетгинчеге шу адамны сёзюн бёлмей эди. والحمد لله رب. Гьали пайхаммар алайгьиссалату вассаламны индемей турмакълыгъы нечик бола эди? Гьар заман индемей тура эди, не затны гёрсе де. Дёрт тюрлю бола эди. على حلم والحذر والتقدير. Бир-бирде оьзюню йымышакълыгъындан дей, бир-бирде бир затдан сакъ болмакъ учун сёйлемей къоя эди, гьали шондан къалмагъа. والتقدير, бир-бирде бир затны, гьа, пайлайгъан вакътиси, бир-бирде бир затгъа фикру этеген вакътиси. فأما تقديره ففي تسوية النظر والاستماع بين الناس. Да гьар затгъа къарап, инсанлар сёйлейген затлагъа тынглай эди. Гьа, не айта, не зат ёрула. Гьа, фикру этмеклиги бола эди, гьа, не зат къала, не зат пана бола. Дагъы бир затдан сакъ бола буса пайхаммар, дёрт къайдада бола эди. أخذه بالحسن ليقتدى به. Къоялы, шондан эсе яхшысын алмакъ бола эди. Бир затны къоя буса, яхшысын алмакъ бола эди. وتركه القبيح, эрши затны къоймакълыгъы, لينتهي عنه, адамлар шондан сакъ болсун деп. واجتهاد الرأي, шу индемей турагъан заманда ижтигьат эте эди, олтуруп ойлаша эди. Умматына къайсы маслагьатлы. والقيام لهم بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة. Ва шолагъа дюньясына да ва ахыратына да не зат яхшы бола деп, шо гьакъда да ойлаша эди деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. ذلك هو البينة. Неге тюгюл эсе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам байина болгъан саялы. بمعنى أن المعجزة جاءت بينة على صدقه، كانت بينة مبينة لما يبلغ عن نفسه، كان بينة لكونه نموذجا. Гьали шогъар дагъы бир баянлыкъ бола эди гьар бир затына, муъжизат болуп. Неге тюгюл эсе о пайхаммарлыгъына, оьз янына етишдирмегенлигине. Шолай муъжизатлар да бола эди деп айта. Пайхаммарны къылыкълары да Къуран эди, иншааллагь, шо да уллу далилдир, байинадыр пайхаммарны пайхаммарлыгъына. Иншааллагь, гелеген дарс къылыкъларын хабарлажакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.